PDF te mission pen tu laitaka galkap ukna pan Kawlgam suahtakpih ding hi a, tua ban a mission om nawn lo hi. Hong suakta ding uh ahih manin amau bang hih nawn ding. A ZRA te pen tu bek a tawntung a om to suak ding takte, tua ni takte PDF, ZRA i gam i lei a it lo khat beek i om kei a, gamdang midangte hong kek ding khat beek a ut i om kei a, tua ni tak ciangin i cisihpih i sapi khat hong sisanna san luatna hong om ngeingei leh tua ni tak ciangin unau i man i sisanin thu hong gen lel ding hi. Leitung bupi a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin ah a thakin ah ang mawk kik ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le react i bawl ding video pen 2025 Zomi Nam Ni a video hi ngel in ah, hih video pen, hih a kibawlna mun pen thei lian keng maw, Zomi Nam Ni hi in ah, tua lai-ah Pu Thang Mun Mang a ci in ah Zomi Nam Ni hong piankhiatna a tangthu tomno le tu laitaka i thautawi ahi Zogam sungah PDF Zoland le ZRA te i thu maw, a tomno in ken themkhat hong gen pak leng pen a nih un ah amaute gel i a mission uh ci mai ni, amau i tupna uh pen kibang lo hi cih thulu dan dektak khat hi in ah, koici gen lian ding hiam cih i vekin ah ngaikhawm ni. Zomi Nam Ni hong piankhiatna le hih thautawite thu hi in ah hoihtakin ngai in ah a tawp dong i ngaih hi ciangin ah hong comment pan un cih zong hih panin ah hong thum nuam ing ei. I video pan pah ni. Leitungah tuni-in ah Zomi Nam Ni ei zong a bawl i teh a pianna zong gen kul ding a thu thei lo pi a pumbawl cih hong hi thei lo dih takte, bang hangin en Zomi Nam Ni bawl a, bang hangin Zomi Nam Ni bawl hia, bawl huai hiam cih tomcik khat gen in, sut thu tuni pen sawt gen lo ding maw in. Gam lian ahih kei minam picing khat ahih nak leh ama minam ni nei ngeingei in, gentehna in American-te bang minam kikaikhawm i teh minam ni i neih loh hang bang ci ta guai, a tuamtuam a thupi mate guai, gentehna July 4 suahtak ni ci bangin ah na kinei ciat in. Zomite zong tuni ni lai-ah Zomi Nam Ni i bawl tak ciangin ei zong thu khat om a na piang a na hi hi. 1948 kum January kha ni 4 ni-in Kawlgam in suahtakna Mangkang British-te tung pan hong ngah tak ciangin British-te in ah ukna aana thuneihna khempeuh sawbua a kici dynasty kingdom maw, tuate tung na na koih in, tua sung panin ah ukpite makaihna nuai-ah siahtung siahphei tax piakna tampi tak hong om in, sabeng na hih leh zong sa na mat leh tua ukpite a ding, lo na khawh leh a piang lak pan tua zah ukpite a dingin, gan na khawi leh tua zah cih a hong om tak ciangin mipite zong hamsa hong sa in ah, 48 kum a suahtakna a kingah pen 50 kum tak ciangin ah, Falam khuapi ah ci-in maw, in mi 5000 val in a kimuhkhopna, Zogam bup mi 5000 val in tua mun a kimuhkhopna, Chin Affairs Council cih hong nei uh in, tua ni in ah bang hong piangkhia hiam cih bang bang ahi ta zongin ah Zomi Nam Ni pen February 20 ni a zat ding cih hong khentat uh in ah, tua khit tak ciang tua hong thukim uh in, tua ni in ah ei lampang panin ah Captain Mang Tung Nung ci-a zongin ah, tua khit tak ciang tua laitakin ah U Nu cihte zong tua meeting ah va kai in, mi 5000 val va kai in ah, tua mun santak panin ah bang bang ahi ta zongin ah ukpite i ukna nuai pan tunin suakta nuam i om hiam? Suakta nuam maw, suakta nuam lo ci a kidot tak ciangin a suakta nuam pawlkhat om, a suakta nuam lo pawlkhat om in, nausong ah democracy sansanin hong vote tak ciangin ukpite ki-ukna bei ta ding hi ci a deih pen mi 5000 lak pan 4983 in hong thukim in, mi 17 bekbek in ukpite ukna nuai mah om lai ni ci-in lel uh a, tua ni pen ukpite i khutnuai pan suahtak ni, February 20, tua ni man zong khentat pah, tua ni pen Zomi Nam Ni, a dang khat pa Chin Amyotha Ni ci ni ei ci-in, tua a kipanin ah a kibawl toto a 77 veina hi a, Hih i bawl tak ciangin nambat khat, ei zong tuni in ah မတရားသဖြင့် sawbwa အုပ်ချုပ်မှု အောက်ကနေ လွတ်မြောက်တဲ့ နေ့, sawbuate ukna vangik pan i suahtak ni, Mangkangte ukna vangik pan i suahtak ni. Ei le ei tuni in ah ukna huang sungah ei le ei bangci dia ကိုယ်တိုင် ပြဋ္ဌာန်းခွင့် i neih ni a bawlbawl i hi hi cih ama pianna thu a tomin kei theihtan cin in, a telzaw zong om in cin, tua pana a hong piang toto a 77 veina hi a, a dahhuai mahmah khat. Hih bang ni tak ciangin zukhamna peuh in kinei in, kilai kitotna peuh in kinei in, tuni in ah leiko in a tua tata ei teng mah kidaisakin online ah i suah mawk hi hang. Tuni in a khamten zong ngaihsun ni, zukham ni ding hi lo hi. Suahtak ni ahi hi. Minam picing tak itna ciapteh ni ahi hi. Leitungah minam tampi tak om a, tua lak pan a tam het lo ei Zomi a kicite zong tuni in teng nga tang minam khatah i om ni. Topa na tuni in bang kam le lai hong pia in, hi lo hia guai, minam khat itna tawh i kampau ding le i lai ding hong pia in, i ngeina hong pia in, tuni in i Pasian mahmah eite hong teel, nitumna nisuahna en ni leitungah mi tam penpen India le Sen kikalah om hi hang. Hong valh tum leu zasan meh khat zong pha lo ding, hong gawi leu maw. Sente zingsang zasan meh khat zong pha lo ve Zomite. Ahi hang Topan hong it. Mualdawn kawmkala om teng mah bangci khup Topa teng sawlin tuni in ah a mi ding a hong teel ahih ciang thupha a ngah hi lel hi hang. Thupha ngah minam ih manin thupha ngah minam bangin nungta ni cin a masa penin hong gen nuam ing. Tua khit tak ciang tuni ka thugen khempeuh pen disclaimer a kici. Kuama kusa a gen zong hi lo. Kua khat i kipawlna kusa a gen zong hi lo. Kei mimal muhna thu pawlkhat hong gen ding in. Hih i Zomi sungah thupiang kei mimal muhna thu pawlkhat hong gen ding in. Kua lam, kua lam ci loin, tuni in ah i Zomi hih ci kalsuan le a hoih zaw kei tam ci ka muhna thu nih thu thum khawng hong gen ding in. Tua pen nong mawhsak lo zen, kei mawh, kei muhna ahih manin nang muhna tawh kituak in nong langbawlna hong om peuhmah lo, ken zong kong langbawlna hong om peuhmah loin, hih ci leh i minam pen cidam zaw ding hi cih ka muhna thu nih thu thum khawng gen ning. Tu laitak i minam sungah nih kiphai guai. Na ci uh hia? Tel ziau ni. A langah a lang om, a langah a lang om. Ei teng mah kido, kikap, kithat. Hih mun pan ka gen nop thu khatah guai aw, PDF om hang, ZRA om hang. Hih mun santakah hihte gel pen tu laitakin gum tuak luai manin kilawm lopi sisan naisan suahna Zogam sungah i tuntunna omin Pasian in hong awi het lo ding hi. Kisik ta peuh ni. I etkak ding ka deih thu in tuni a Zomi Nam Ni ahih manin Zogam le Zomi ka itna tawh kei muhna ka genna ah ZRA a kiphuatna a hang, a purpose, a mission uh, a vision uh omin, PDF a kiphuatna a mission uh, a vision uh om hi. PDF a gum khatin ZRA va kawk ding hi lo, ZRA in pen i gam i lei namdangte khut sung pan kem ding, dal ding cih tuma kum 30 pekah a na om. PDF in tunin 2021 a nang kiteng tak ciangin Kawlgam mibup zalen ah i suahtak theih nading cih deihna tawh Min Aung Hlaing do in hong kiphuan. Hih mun santakah amau object, amau i mission kibang lo. Ahi zong i ngaihsut ding, ni khat ni tak ciangin ah ut in ut tak kei leh hih thau tawite gel pen hong kigawm ni om ding hi. Bang hang ci ngam ka hiam cih leh PDF te mission pen tu laitaka galkap ukna pan Kawlgam suahtakpih ding hi a, tua ban a mission om nawn lo hi. Hong suakta ding uh ahih manin amau bang hih nawn ding. A ZRA te pen tu bek a tawntung a om to suak dei takte, tua ni takte PDF, ZRA i gam i lei a it lo khat beek i om kei a, gamdang midangte hong kek ding khat beek a ut i om kei a, tua ni tak ciangin i cisihpih i sapi khat hong sisan naisan luanna om ngeingei leh tua ni tak ciangin unau i man i sisanin thu hong gen lel ding hi. Tua in ute naute hih mun santak pan ka gen a, amau i tupna ngimna kibang lo ahih teh na support lam support le na support loh lam do sawm kei zaw ni. Kitot nading om sa lo hi. Kilangdo nading om sa lo. Tun online en le tuate phuaih, tuate phuaih. Na phuaihna uh kibang lopi, na mission uh kibang lopi. Ahi zong i lungtang sung pana a kilakhia thei lo khat bek, i identity khat na om ahi ve guai. Tua in bang Zomi ci hi. Amen. Khut beng ziazia dih ni. Tua in, tua i sisan in thu hong gen lel ding ahi ve. Dena kong gen na ciapteh ding uh. PDF in amau mission galkap ukna pan hong suahtakpih takteh om nawn lo e, a nasep ding uh. ZRA in bel i sih dong, i gam, i lei, minam galkap om dih tek, tua ni tak ciang hiah leitung a na tam kilaih thei lua e. I tenna zong kilaih thei, i nasep zong kilaih thei. Aina, numei khat zong kilaih thei, pasal khat zong kilaih thei. Ka nuzun bang pasal a ut leh ken lamlak thei lua hi lel. Na khempeuh kilak thei. Ahi zong a kilak thei lo pen i identity, Zomi hihna kilaih thei lo cih ciate. Na ci uh hia? Tua sisan kilaih thei lo. Kha thu in gen ni ci leng Adam sung pan luah sung mawhna kilaih thei lo e. Ci le sa thu in gen leng tuni Zomi hihna kilaih thei lo e. Tua tak ciang ut in ut tak kileng Zomi mawk hi ve guai. Tua tak ciang Zomite kilem nading i guan ding, i gel ding hi. Zomite, amen. I ci pah sam hi vio. Khat hi ve ni a. No tampipi ngai veu cin ciang. I biakna kibang kei kha mante phamawh kei. I upna tuak a pai hi hang. Ahi zongin i Zomi hihna kibang hi. I sisan kibang hi. Tua in maw ute naute, hih mun panin ka thum nop, leitung kiu li-a a om Zomi innkuan kipawlnate ahi zongin, a diakin hih USA leitangah a om, tunin kipawlna, minam min siksana kipawlna, ZIUS makaite zongin, ZBCA makaite zongin, tuninah ZA, ZCA makaite zongin, ZBNA makaite cih bang makai teng peuhmah in tuni-in a guai, i minam kipawl nading i vaihawm ding thei. Hangsan takin hong gen ning, ka muhna no zong bias kicin langgup lua hi. CSO ka ci, civil service organization ahi ven, mipi nasem dinga ZIUSA a kiphuan e. Tua i tak ciangah amau langgup tuam nei lo takah a lai-ah gentehna-in tun phuaih ni phak le zong hihte a kilem theih nading ci-a amau ambassador ding hi. Hong sem dingte uh e. Tun amau mah makai-ah a langkhat a dia fan zong cihte pawl ken hoihsa lo hi ing ei. A ut uh le zat a hen la, hong gen nop uh le hong gen hen la, kei tawh kiho nuam ka hi. I 501C, i 503C maw, i kipawlna kumpi teng piak pen tua ding hi lo. Ei pen hih bang i ta i nau kikal a cih nading thei a lang a langah tun om mawk i tak ciangah hong lem ding e, tua thei inah. Tuni Zogamah ngalbualah luang nih sitset kitum lumin, kua tuplup kua vuaklup ci keng. Kua kipawlna in tuni na sochiahna lai pia. Bangbang hi ta se leh, ka gum a ka gum kei zong tualthahna limlim Jesu min tawh tuni-in hih lai panin ah ka sochiah ngiat hi. Ei Pasian lim le mel sun a Topa in hong bawl hi a, ka upna, ka zuihna, ka muhna kibat lohna, kituplupna hong om zenzen lo hi. ZRA support ka hih hang zong tua pen a sochiah ding hi. PDF support ka hih hang zong tua pen a sochiah ding hi. Tua in ute naute, hih mun panin live zong kiluan in, leitung bup a mute in zong hangsan takin a ka gen nop thu in, ute naute aw, Kawlgam khawngah a omte adingah ka ngaihsut takteh, kei zong Kawlgamah a om lai hi leng, Kawlgamah a nungta tua banga a tuak ei mi khat in USA a om kipawlnate a hong muan ding zia ka muh tak cianga i voice, i mi lametna en thu leitung kiu liat ci ziau ni US pen a muhdan hong kicimuai takteh i voice i cih khatin thu nakpi tak bun ding ahi takteh kilemna ah i paipih sawm ding thupi sa in. Kipawlna minam mintama kipawlna ahih manin bias ei cih khat i cih laisiah tun i kipawlna sia ding hi. A gamla en kei ni, Tonzang lawm kipawlna kitam kham hi. Tonzang lawm kipawlna kitam hi. Bang hang? Makaite a laizangah om ding kim lai guptuam paihtuam ni. US, ZIUSA sung zong dawl nih pha, two tiers, dawl nih pha sa kai. ZRA a panpihte a ding a lai khat, ZRA a panpih lote ding a lai khat cih danin om le kilawm sa. Tua nu ute naute, tunin ka gen nopin mipi mintama kipawlna hi leh a lang a lang mipite i voice ngaihsaka hoihsak kei le zong hih hoih kei vio, hoihsak le hih hoih vio, hih cih ve ni uh ciah a paipih thei ding tunin kipawlna hi ding zong Jesu min tawh hih lai mun paninah thum nuam ing. Tua ahih man ute naute, thu tam gen leng tam siat mawk ding ahih tak cianginah Pasian mintama a kalsuan ih manin tuninah kilem nading i hanciam ding thupi sa ing. Tua cianginah ei mi pen a tawpna hi cin tua ka thugen. I politics kimawl dan ahi zongin, i nainganzi muh dan khat ahi zongin, i kalsuan zia dan khat i ki-et phat mahmah kei leh kei neu lai ciangcianga pen i gam zai mahmah e. Zangkong Chin Pyine ah Khalkha inntek mahmah in tuni dong Cimnuai Christian Fellowship om lai. Ei gam pana va pai a tua kumpina a sem tengin a va phuat uh hi zen ahi. Ahi zong tun ka muhna pen i gam zong neu sek semsem kisa. Tua pana tawtawnto inah Tedim Tonzang kuam hi ta. Tua pan Tedim pen PDF tenah a let tak cianga tawtawnto in Tonzang, Zo mumung in hong lak tak ciang Tonzang gal khat huat Cikha kuam tawm cik khat. A poina khat bang ai tam i kalsuan zia, 2015 kumin census ah muang mahmah in 914 tawh cin hong kiciapteh theih nading cin hong taksuak mel lo e. Lawhsam. Ai na guai. Koi-ah bang piang? Tu tektek en vo. Zomite in Zomite sungah a belhtak a muantak ding political party om hia? Om lo. Bang hang mi khuate a om, bang hang mi munte a om? Nakpi tak i ngaihsut ding thupi sa ing. Kineu sek semsem ding, tua ciang bang en pen ei Zomi hing cih tawh bawng kikhat lianin Zomi lo peuhmah sikha dana mu e. Tua bel ahi lua maw? Ena nampi cing namlian i suahnop le pen i muhna zaisak ding. Ina ei Zomi le Zomi khawng zong kicici se kei leng zong bel hoih mahmah ding maw? Bawng kikhat lianin Zomi lo peuhmah sikha dana mu e. Hoihsa lo hi ngei ken maw? Tua ahih manin na khat teitei gentehna in kei guitar tum siam mahmah dingin kei inn sungah tumtum leng hong kithei dia. A laisai. Lungdam ngeungau ei sia. Lungdam mahmah ei Topa'n paute hen aw. Kei siamna hong kitheih nading mi tawh kipawl kul ahi ve guai. Na ci uh hia? Gentehna khat hong gen ning. 2001 kum September 11 thei ni. Taliban tenah World Trade Center hong phut khap tak ciangin George W. Bush i hih masak pen kuan in kap pah la leitungah thauvui thautang a hau penpen tuni-in a gam uh hi. A kikihta pen gam hi. Galvai sava kilau pen gam hi. Do pah dek lo hi. A nasepna man hi cih a kitheihpih nadingin hong zin photin Islam gam ahi, tunin Pakistan gamah ahi zongin Saudi Arabia ci bangin, Egypt ah ci bang ahi zong alliance hong zong phot ahi. Do le nak zawh lo ding e. Aina, leitungah hat pen. Bang hangin tua le American te nangawn amau guak a ding zo lo mahmah kha in alliance kisam lai hiam cih le recognition, mite hong theihpihna kisam e guai. Na telsiam uh hia? Ei Zomite pen minam dang tawh i nak le taimang e. Kuan hong ciaptehsak ding? Zomi ka hihna uh hong ciaptehsak un. Ci-a hi mah hi, hihte Zomi hi mah hi, hihte ngeina hi mah hi, hihte puan hi mah hi ci-a hong recognize, recognition hong ciaptehsak ding lawm le gual le minam dangte zong kisam hi deng aw guai. Na telsiam uh hia? Tua hi tak ciangin, hih ka gen tak ciangin, pawlkhat na deihna uh tawh kituak kei le lah, ken kei muhna gen hi le nang a tawh kituak kei, na heh nading zong thum lo. Aina guai. Tua in ute naute, kipawlpih lo tawh gualzo lo ding hi. Zomi cih bengbang tawh zong teng nga ci, zanhal deuh in U Sawm Lian in suaksak in, nau ci ni kei sang nau zo khan. Kamphen kul lo teng nga. Ei tam kisa pen mah ding. Zangkong myone khat a mi om sang tawm zaw hi. Na telsiam uh hiam? Tua hi takteh ei guak i din sawm le dim lo ding hiam? I vaisah lo ding hi. Pyine ei guak khawngin Zomi pyine khawng i deih le gim lo ding hiam? I deih le mite tawh kipawl a, mite lungsim khuat siam le ngah baih zaw ding hiam? Thauvui thautang hi lo zaw in. Tua mah alliance i bawl siam leh menma tampi om ding. Tua ahih manin thu khatna ka deih a bel, Zomi sungah tuni nih a pai lungsim pen a gawm thei dingin USA makaite kipuahpha ta hen. ZBCA makaite kipuahpha ta hen. Zomite tuni-in ah mite hong ciapteh theih nadingin mi tawh kigawm zek ni. Mi zia zong va theihpih zek ni. Mi omzia, mite kalsuan zia zong va theihpih zek. Ko ka neu lai vua mi tawh kigawm peuhmah ka Zomi hihna zong bei lo hi. Maw, tun tak ciang Chin a miu ta ni cih tak cianga ui meikang bang pong e. Ko ka neu lai pek pan vua Zomi ka kici uh, tu dong no Zomi uh kei teng kici uh a tuan lo e. Chin ci a kilawh nak le heh ding zenzen lo hi. Topa'n amau zong minam khat a koih hi. Zomi kici le amau heh nang om lo hi. Na ci uh hia guai? Amaute tawh i kisep khop theih om le sem khawm ding hang a, i kikup khop theih om le kum khawm ding a, gal le san kinei zenzen lo ding a, Zomi i itna pen minam dangte gal bawl nading hi lo hi, cih tuni-in gen nuam ing. Tua ahih man ute naute, hih mun santak a thu nih kong gen pen a zaten zong na ciapteh thei, na zang thei leh ut mahmah hangin, i identity la kikhel thei peuhmah lo ahih tak ciangin ah Zomi sung hong kilem kik nading, Zomi sung tuni Zomi i hihna, tuni Zomi i deihna, tuni i lungtup mite in hong theihpih nading tuni-in ah i deihna tawh i gen hi. Gen khial om le hong maisak un la, hoih sunsun Topa'n a zang siam dingin mikim thupha hong pia ngiat ta hen aw. Ok, i video hi ciang hi-in ah, kei muhna themkhat hong gen pak leng in ah, ya, i pu in ah a genna pen makaite hong ci in ah, US lama makaite mate. Khat veivei ciang pen makai zong kisam napi-in, makaite a nung a zui mipite zong kisam sang maw. Mipite gentehna bang, dena a masa lama hong gen mah bangin ah, thautawi khat a Zolente a supporter khat in a lang makaite i thu zong ngai nawn lo in ah, a lang deihtaka gensia, ZRA ten zong la a PDF lamte deihtaka gensia in ah, a hi a nunga makaite pen na kilem lo, hong lemtuah dite pen makaite hi bel hi mah maw. Ahi hangin ah makaite thu a mang lo hi zaw hi, kei gen nopna maw. Makaite thu a mang lo pen kitam lua e maw. Makaite a dia, makaite a leh dodo kitam lua. In ah ei mi sung mahmah zong makaite pen thupi sim lo, a leh do cih zong om thei maw. In ah, ahi hangin ah a makaite kudai a lampi a man kei ua level leh do dih mah hi in ah. Ahi hangin ah makaite i leh do le pen makaite zong a lung uh khauh thei, a lung un nem den zo lo. Ahih cianga zong sawi tai thei ci ni. Hinah a dihka pen bel hia siapa, hia i pu genna pen tampi tak hoih inah, Zomi hihna cihte kipan maw, ama i muhdante hinah. Ahi hangin a tulaitak Chin le Zomi bang pen Chin tenah ong, ei lungsim zong hi lel vang maw, ei Zomite pawlkhat i lungsim zong hi, Chin tenah ong zawhthawh bawl cih dan lungsim kinei lua ta ih cianga zong hi lel vak inah. Ahi hangin ah hih gal le sa kisuah lo inah lungsimte tawh zawh sawm ni cih khat zong bel hoihsa ing maw. Tua pen hoihsa mahmah ing. Inah gal le sa kisuah ziauziau, gentehna pasal khat le pasal khat kitawng inah kitum bak pah cih zong lemkhin sap lo maw. Inah a thu a la khat ngaihsun cih dan zong om. Ahi hangin ah nidang pekin ah thu tampi tak na piang khin ahih cianga tua teng na kisa cih dan hi leuleu inah ngaihsut ham mahmah maw. Inah ken zong bel ka gen theih tangtang om lo hang, kei muhna pawlkhat tua dan hi. Inah meima na om khin pahpah ahih cianga tua meima pen en phulak kikkik, ngaihsun kikkik lang pen ong pawpaw zel ahih cianga kilungkim thei lo, kilem na di haksa ta maw. Inah mailamah ong bangci piang, bangteng piang to lai di cih pen lunglut huai le dahhuai ci mai ni maw. A lam khat pan ngaihsun leng lunglut huai mahmah, ahi hang zong dahhuai mahmah ci ni inah. Gen theih luat bel tam kei inah, hih video zong hih pan inah khawlbawl phot ni. Mailam hunah video a hoih nono tawh kimu to lai ni cih gen nuam ing ei.